¿Cuál es tu plan? Necesito que le tires una ráfaga de trueno, la más fuerte que tengas, y yo lo cortaré mientras está distraído. ¿Estás seguro? ¡Relámpago de voltaje! ¡Cuchilla carmesí! Arriba, Teo. Gracias, Kael. Lo vencimos, amigo. Oye, Kael, vayamos a ver cómo están los demás. No sea cosa que nos necesiten. Es verdad. Vamos a verlos. Gracias, Lara. Qué bueno verte, amiga. Amelia, Lara. ¿Están bien? Sí, pensé que no saldrías de esa. Cansada, pero viva. Todavía me tiembla todo el cuerpo. A mí igual, pero lo logramos. Oigan, ¿Eh? allí vienen Teo y Kael. La ciudad está casi irreconocible, pero sigue ahí. Entonces vamos por la armadura naranja. Juntos. No la dejaremos atrás. La armadura del pteranodón debe estar ahí. Sin embargo, hay que ver cómo sacarla de ahí. Dejen que me encargue yo. De todas formas, es mi armadura. Lara, ¿estás segura? Es muy peligroso. Tranquilo, Bruce. Yo me encargo.